Sa video, mahilingan pagkawat kan sarong pasahero sa pribadong parte kan sa iyang lawas, mantang nasa laog kan sarong pampasaherong jeep sa Legazpi City. Kuan video aga kaining Lunes mantang nakaatubang ang sospek sa 24 anyos na babayeng biktima. Sigon sa tagapagtaram kan Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, aga kan suminunod na aldaw kan magpablatter sa inda ang biktima. Sa salaysay subuot kan biktima, gikan sa Barangay Sabang, palawag na ini sa sarong pribadong eskwelahan sa Albay District. Alagad mantang nasa biyahe, nataraka ini sa pigigibo kan sospek. Takot man, alagad naisipan da kan biktimang kuwaanin video na sabing kalaswaan. Nag-coordinate sa mga PCPista and of course yung operative na pig-alerto ta for possible identification kay itong suspect kung bago kasi siya ma-plancharan ng magkakaniguasan dapat ma-identify ta muna. And of course, yung na-report ng complainant dapat mag-coordinate sa tuya para mapurso yung kaso. So nakaabot sa mo yung report, gari pandua na po ang nag-bablatter po na nakaabot sa Karamangkan Women and Children sa Protection Dades sa Legazpi. Sigun kay Panya, bako na ining bago sa indang kaaraman. Nagkapira naman da kayaan na nai-record kan sa indang hepatura dapit sa mga siring na insidente. Alagad pagduduon niya, imbis na mag-video, mas maray na magdulok na sana sa mga nakakalat nindang kapulisan, ngani mas madaling mapanimbag ang sospek. Siguro nakita on the part kan mga nakahiling na siring hindi sila kung mag-aware sila then kung possible okay maliton maka kung sila ning video pero mas maray kung may mahiling tuloy silang either public safety na yaon dyan sa area or lalo na ang kapulisyan na nakakalat man dyan, pwede sila maghagad ng asistensya. Pwede man nindang papundon din magbaba sila, mag-report naman sa pulis. Tangan itong pulis mismo, mag-take action tangan yung ma-arresto tuloy sa suspect mas kinakarayo-rayo pa po itong jeep na ito, pwede mong habulong kang pulis. In at that time, ma-arresto na po siya. Kaya bali, kaya rin ba itong victim na i-pinpoint siya na ito pong personal na yung may kagibo duman sa law kang sasakyan. Sa ngunyan, nakikipag-koordinar na ang Legazpi CPS sa iba pang otoridad, ngali masusog na ang sospek na maaatubang sa kasong alarm and scandal. Piga-adalan man kung laog ang ginibo kan sospek sa pagbalgar sa Republic Act 11313 o Bawal Bastos Law. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.